Mukadem. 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 Are. Ke our brother, Anyuɔn Mukadem, yen ka lorku, ku before ben nyuc, ku bï program da bï gɔl, ke yen abuk yen pursa, ku bï nɛŋ a press release, ku bï jäl a nyuc, ku bï program da bï jäl a tueŋ. Bäny DC, welcome. Dun atem. Dun atem. Ee yen, members of press, ku jɔl a members ke tet, ku jɔl a Twic in general. Kë cï wɔ bɛ̈n ë press, ku press acï dït. So, wɔ cï bɛ̈n, bɛ̈ny DC Anyuɔn Manyaŋ Arɔk, yen ka cï bɛ̈n kenë wɔɔk with his supporters. Ku yen, abuku yen thok, kë thiin bï lueel. Wɔ cï bɛ̈n tet fully. So, kënë, bɛ̈ny abuku jal cɔɔl, bï 2 minutes, bï nɔ̈k for the press, ku buku jal a nyuc. Welcome, Bɛ̈ny Mukadem. Dun atem. Dun atem. Tit. Tit. Mukadem. And the team. Thank you very much. Ɣɛn an cï bï jam arëët ëbɛ̈n 2 minutes aca kek bï thöl. Wään tɛ̈ɛ̈u Arɔŋ Adut tɛ̈ɛ̈u en, bäny piny. Acï lueel, kë cï rɔt looi Twic, wäär raan Anyuɔn, tɛ̈dë ŋan cï raan ë tit, ku run ɣɛn cä raan ë tit. Tɛ̈dë kë cï Twic lueel yen ca gam. Aye Twic lueel, run ë Gäräŋ Atem Ayiik, wɔ ke cï la gööl wën raan 2021, ke my fellow brother, yen ye my former boss, ë cɔl Deŋ Junior, acï la gööl, ɛn ye raan ë Twic East Forward. Ke Deŋ Junior acï la gööl 2021, lueel an bï paan ë Twic ëbɛ̈n la jam. Go Twic lueel kɔc acï jam, kɔc aa lɔ Twic. Na den gɔl bɛ̈n, na bɔ̈ Arɔŋ Adut, ke lueel Arɔŋ Adut ka cïn lueel, kɔc aa la luui. Go lueel wo la luui, wo la jam, ku bï kɔc luui kaman. Ëmanë, ɛn an Anyuɔn ɛn cï jam puɔ̈l, ku ë luɔi ka can bɛ̈n tënë. Aman we paan ë Twic, raan ë cɔl Dun Atem, Dun Atem aca tïŋ ë raan ë luɔi, ku man ye raan ë luɔi kënë aca duɔ̈k luɛl ë yen paan ë Twic ala luɔi. Anɔŋ ka juëc kɔɔr Twic keek bï ke looi. Twic acï piŋ ë të wën acï kën Twic piŋ. Raan ë jam ku luel kɔc aa wïc ala jam kënë, aye Twic luel awo cï jam. Ake buk jal aluɔi buk la luui. Aman ë bɛ̈ny Dun Atem, aya duɔ̈k luɛl bɛ̈ny Dun Atem, aca mär kɔ̈u buk la luui. Ku agenda tueŋ awël wok la dhil Twic kan, ke Twic ka lɛ̈k wo thïn ëbën. Man lɛ̈k wo Twic kënë, ku lɔ kɔc ala luui. Ke ye na lɔ kɔc luui, ka cïn mɛnh Twic kuc agenda Twic. Ke na ye mɛnh Twic nɔŋ agenda Twic kuc, ke ka cï bɛ la piööc. Aŋiɛckë, ka juëc looi röt ë Twic, ku jɔl a ka juëc looi röt. Paan ë Twic, backbone ë Twic, ee youth leadership. Wo Twic, wo cïn këdan kony wo ke cie youth leadership. Ee youth leadership na lɔ kɔc pan ë goor, ee ke youth ee ke riɛth ke mobilize, yen ke resource ke mobilize, ku yen lɔ baai kony. Na luel yen aboor acï thiek dhoŋ, ke ka ca akuma yen wo dɔc kony. Mukadem! Kɔc wo kony, for development. Kɔc wo kony. For development. Kɔc wo kony aa wo pɛ̈i röt, wo ka röt dɔc kony. Ee yen timdun ë la yeu ku gat thok, ku ya gat, ku le yïn tiɔp wei, acan ben yïn thiek. Ke na nɔŋ kë cï wo yök ke insecurity, ke ka wo pɛ̈i, wo ka röt tiit. Këden wɛn na cï lony thɔn ke yïn bï cï wo loi, ee yen ke meaning ë Twic, Twic acï gam, bï rɔt lony, ku bï cï wo loi, ku bï rɔt luɔi ë tök rït, acïn raan dɛ̈t kony wo ke cie wook, yen ke tiam ka bɔ̈. Amen. For development. For development. Amen, acïn kë ku bɛn lueel, wo lɔ luɔi, aye raan gam ku lueel, So yïn cï rɔt lony? An cï rɔt lony. Thɔn na cï rɔt lony, ke yïn cï rɔt lony, ɛn an cï rɔt dɔc lony. Ɛn cï rɔt dɔc lony, kënë yïn mɛnh Twic aya lueel ku luɛl yen, këde lɔ ku luɔi. Lɔ ku luɔi, ku na lɔ ku luɔi, ke yïn cï nin, ku ɛn cï nin. Wec ake lec. Ka kɔ̈k abuk ke ja piɛŋ ë diɛɛr. Ayen apiɛth, thank you. Yen wɔ bï wän maath tök abuk piŋ tök ya. Bol Akei, ku ke raan ë cath kenë Mukadem, abuk yen 1 minute. Yen ë raan töŋ de kɔc thiek yiic, ë tök ë chief agent ë Twic East Forward. Ku ka cï decision cït kënë, acï lööm ku bï bɛ̈n tit. Brother, welcome. Dunatim. For development. Dunatim. For development. Mugadem. For development. Mugadem. For development. Malakei. For development. We ca kek leec na ye raan kuc ɛn, raan cɔl Bol Akeny në Bol. Aye rin kɔ̈k kï yek ya dɔ yöŋ Facebook nyin raan cɔl Pawel në Bol dït. So ëköölë, an cï bɛ̈n wën anyuɔɔn Mugadem. Këdï, ee document ë gät ku tooc, acie kë bï bɛ lɔ thiëëc, acï lɔ nou. Aca looi cï kɔn në kaam de yï nyuɔɔn kenë Gäräŋ, acï nyuɔɔn luel Gäräŋ an bï jäl aköl, an cï bï jäl wakɔ̈u. So yen ëmɛnë, acï bɛ̈n cïk aköl, an acï bɔ̈ wakɔ̈u. Këde rou, jam abï cɔ koor ku bï luɔi bï cɔ wär kɔc nïïm. Yen an raan de tiit de nyin ë ka ke raan kääc cï man anyuɔɔn, ku jɔl a Dunatim, na nɔŋ kë riääk ke këden ke ka cï riääk ke akääc thïn. Very good. Ai raan ye luel bï jam, ke tui ëbën aye dhiëth ke jam. Tɔ̈ ya, ee kë tɔ̈ rin guɔ yic. Acie ke ye bɛ lɔ guiir. So ruɛɛr ke Adut, acï ɛn guiir, wën ë tɔ̈ akïm, wala yen Adut. Yïn wala yïn tënë, acie ruɔndu. Run tï wo bï jɔl a yöök të bïn kɔc thïn. A run ë jɔ, a run ë man. Riëc ëbën ë nɔŋ dhamande. Ka bï jɔ tïŋ ke kɔc jɔ dum jɔ ke puur ye köölë, na lek jɔ com ya, ke rɛp ka ŋö bï ke jɔ tem. Yan yen tuny kënë, akɔɔr abï yïn ŋic ye yïn ŋa. Kë kaar wä lueel bï wä la tueŋ, akɔɔr buk jam kë cïn këdu ë raande, ku jɔ tui jɔ yen këdu. Aye yeni. So na bär bï wiër ku ye raan yup cök, ke tui ayup cök. Ku na ye raan pär, ke ka lueel tui raan tï ye ke tui dhadu këdäŋ ric nɔm. So we ca ke lec Nhialic kenë we wok la. Yen, we cuk lec, pa kënë acïn grand reception. Every introduction ama every welcoming our brothers. Ku grand reception abï looi ke chairman cï bɛ̈n. Chairman anɔŋ mission akuma cï lɔ thïn. Ku ka buku tiit, ku buku paan de Tui buku ja cɔɔl, kɔc kedhie supporters kuɔ, ku kɔc cie supporters kuɔ ya, abï dhiɛl tɔ̈ ye köölë. Yen wɔɔk, wɔ bï ja nyuc piny, ku buku ja nɛŋ few speeches, të nɔŋ kɔc ŋuɛ̈n. Ku shukran. Thank you.